Our topic today is preposition. What is preposition and how to use it in a proper way? I have three preposition for you today. How to use in, on, at. Preposition คืออะไรนะคะน้องๆ ตอนนี้มิชิน่ามี in, on, at จะสอนการใช้ของมันนะคะ in เราจะใช้เมื่อไหน เราจะใช้ in เมื่อเราจะพูดสถานที่ใหญ่ๆ หรือเราพูดถึงเกี่ยวกับปีนะคะ year we use in when we are talking about the year and a big place นะคะจำไว้นะคะอันนี้ก็คือกฎสุดๆของ in แล้วก็การใช้ของat เนี่ยเราจะใช้เวลาสถานที่เล็กๆหรือบอกเวลานะคะโอเคอันนั้นก็คือการใช้ของ at we are going to use the words at when we are talking about the small place and we are talking about the time โอเคต่อไปใช้คำว่า on การใช้ของ on คือ when we are talking about the day and also the place โอเคอย่างเช่น on Saturday no school for you to go okay where is your book oh my book is on the table เห็นไหมคะว่าการใช้ของ on นะคะเอาใหม่นะ in เราจะใช้กับ year and big place สถานที่ใหญ่ๆและเป็นปีนะคะ on เราจะใช้กับ one หรือสถานที่ที่เราวางของที่ไหน at เราจะใช้กับสถานที่เล็กๆหรือบอกเวลานะคะแค่นี้เอง you have to remember in we use it when we talk about the big place and the year at we use when we talk about small place and the time on we use it when we talk about the day and also where the place also okay okay ค่ะ so ถ้ามีคำถามนะคะอยู่มิชินาอยู่เตานี่เองนะคะโอเคตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย